Каждое лето моя бабушка уезжает на рыбацкий участок Мохсоҕоллоох. Этот мультфильм про один день из жизни моей бабушки. Моя бабушка мор со стажем. Каждое утро она обливается водой, а я очень боюсь холодной воды. А потом она делает зарядку и прыгает на скакалке. После зарядки моя бабушка растапливает печку и ставит чайники. А потом она проверяет сети. Она у меня сама управляет лодкой. Ловись, рыбка большая и маленькая. Недавно мой папа построил ей мансарду. Там она заготавливает рыбу, делает юколу. Потом она кормит собак. Собак ее верные друзья, они ее защитники. Моя бабушка обязательно найдет время, чтобы сходить по ягоду, будь то брусника или голубика, ее друзья всегда вместе с ней. А в это время, пока хозяев нету, хитрый горностай ворует юколу. А вечером она еще раз проверяет сети. А еще она выращивает огурцы, стреляет из ружья, вяжет, вышивает и вкусно-вкусно готовит. Я люблю свою бабушку. Арай биирдэ оҕонньор эриэппэ олордубут. Биир сарсыарда эрдэ туран эриэппэтин көрө тахсыбыт. Оксэ, улахан дыл эриэппэ үүммүт дии. Тугум бэрдэй? Оҕонньор тардыбыт, тардыбыт, кыайан туура тардыбатах. Кыайыы суохпун дуу, эмээхсин, көмөлөс! Эмээхсин оҕонньортон, оҕонньор эриэппэттэн тардыбыттар, тардыбыттар, кыайан туура тардыбатахтар. Кыайымаары гынныбыт, сиэн кыыс кэл көмөлөс! Сиэн кыыс эмээхсинтэн, эмээхсин оҕонньортон, оҕонньор эриэппэттэн тардыбыттар, тардыбыттар, кыайан туура тардыбатахтар. Кыайымаары гынныбыт, Соочук, кэл, кэл, көмөлөс! Ыт сиэн кыыстан, сиэн кыыс эмээхсинтэн, эмээхсин оҕонньортон, оҕонньор эриэппэттэн тардыбыттар, тардыбыттар, кыайан туура тардыбатахтар. Кыайымаары гынныбыт, чоххара, чоххара, кэл-кэл, көмөлөс! Куоска ыттан, ыт сиэн кыыстан, сиэн кыыс эмээхсинтэн, эмээхсин оҕонньортон, оҕонньор эриэппэттэн тардыбыттар, тардыбыттар, кыайан туура тардыбатахтар. Мяу, кыайымаары гынныбыт, кутуйах кэл, көмөлөс! куоскаттан, куоска ыттан, ыт сиэн кыыстан, сиэн кыыс эмээхсинтэн, эмээхсин оҕонньортон, оҕонньор эриэппэттэн тардыбыттар, тардыбыттар, туура тардан ылбыттар. Төҥүлүтээҕи оҕо сайдар киинэ Олимпионик көрдөрөр. Батастаан Баатыр Олоҥхо Аан ийэ дойдуга төрөөн үөскээн ааспытым кыһыбаҕана булчум баабый ытыс Батастаан Баатыр Батастаан Баатыр аал луук маһыгар тиийэн саманнык диэн саҥалаах буолла. Аан дойду иччитэ Аана Махна хотун икки туох кулгааххын тэҥҥэр тугу өҕөймөйүн кэллэ. Ат бэйэбинэн сылдьарым дьон көрсөрбөр кыайтарыылаах буолсу, уустаах луо кыайтарыылаах буолсу. Оҕолоотор оҕом долгуйуоххун долгуйбуккун, бэттэх кэл, таҥнар таҥаскын кэтэрдэн биэриэхпит. Бу хабахха өлбөт мэҥэ уута баар. Өлөр хаалар күҥҥэр искэр иһэр, таскар соттоо. Бу аҕыс салаалаах айыы намыһын кымньыыта маны илдьэ сылдьан үстэ-түөртэ сирэ оҕустаххына, ол көрдөспүтүн барыта баар буолуо. Мантан түс илин бардаххына, Дуодар Харууска тиийэн, онно тиийдэххинэ, тутта сэп, тутта сэпкин ууктаан кырыылаан оҥорон биэриэхтэрэ. Батастаан Баатыр Дуодар Хараус манан баара буолуо диэн тус илин айанныы турда эбэтэр буолбата үс аан дойду үсүстүүлээх кирбиитигэр тигинии турар тимир дьиэҕэ тиийэн кэллэ. Дуодар Харуус, аан дархалаххар айхал буоллун! Адьарай аймаҕын кытары үөн көрсөрбөр көрөр былдьаһаба кылгыһы тутта саптарбын уһуктаан төбөлөөн биэрээ диэммин тиийэн кэллим. Аргыс баар сыалаах, алҕаатаҕым буоллун, салҕайар сааһын тухары ыстахтаргыттан өлөнү билимэ, уруй-айхал! Ол саҕана кылбаа маҥан кыталык кылбаарыйан көтөн кэллэ. Ньургустаана Куо диэн кэрэ бэйэлээх кыыһы аллараа дойду аҥаарыйар ааттааҕа Алын Мигалестэй таххан күүс өттүнэн күтүөттээн сытыы. Тукулаан туйгунаан, дьамаан дьандьымаан таххан былдьаһан көрбүттэрин бадьыр тимир быанан хамса умнаһан курдук хамырыйан сытыары. Батастаан Баатыр өр этэр гыммата өрө дайбатан Кудулу баай тойоннооххо, Ньидьили баай хотуҥнаахха тиийэн кэллэ. Ыйыйбына ача күөҕүнэн айгыраабыт Аньиерай дуба аймах билэр дьоннорбор кимим кэлэн быһан быдьан ылыаҕай ыйыйбына Дьанайаан, эрэйдээмэн ааны, эрэйдэнимэн ааны, Кэргэ ылаа халыҥ күҥҥэ хайта, халыҥ муоха тоһото, үгүүгүн ойохто өлбүс кэргэһи. Ха-ха-ха-ха-ха! Батастан баатыр, баатыр диаттама табаар эбит. Адьабаан даҕаны, атыбаан даҕаны. Аатырбыта сүрүн ньии. Күн күн улууһун Ньургустааны куону ханахпар кымынным доо. Күлүппэ хабаалка итии! Ха-ха-ха-ха-ха! Айыы бухатыырдара аймана уолуйдулар, кыптыы кыбдьырыннылар, хахайдыы хаһыытаатылар, өр-өтөр буолбата, күлүмүрдэ сылдьар уолук дьиэҕэ тиийэн кэллэ. Иэхээйикпин, чуохаайыкпын, айыы дьоно аҕаарыйар, атахтара өттүк харалаах, илии тутутах кэллэхтэрэ буолуоҕа, иэхээйикпин, чуохаайыкпын. Алыс мараҥаста айыы кыыһын Ньургустааны Куону быһыччы быдьаан бу диэки куоппутун ирдээн кэллибит. Ханна барбытын эттэргин, тугу көрдүүргүн биэрэр дьоммут. Алык Маҕаластай айыы кыыһын Ньургустаана Куону түү мээчик курдук быраҕан биэрбитин бокал кыыпалга ыйыстан кэбиспитэ. Ээ, күөх тиит балык, күөлэйэн тахха оҕус, сыа сыа хабыма, үһэ баччыт сыттыма. Ыстанным! Мин илиибиттэн аргыйдаан кэлэн тахсыбыт суох этэ, дьакаһаталыы! Дьэ таскаан, батастаан баатыр, ырааҥхайы уот кэнчээрини кыҥат, ыарахан күҥҥэр ыраахтан даҕаны ыҥыраар. Этэн бараҥҥын эҕириэх иннинэ баар буолуом, уруй! Онтон ылата байбара маҥаасаттаах, батастаан баадыр кэнчээрэни кэҥэтэн урааҥхайы ууһатан, киһи-сүөһү төрдө буолан олорбутун туһунан. Уруй айхан! Оһуокайдыыр оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Чэйиҥ эрэ оҕолор, Чэйиҥ эрэ оҕолор, Түгүрүччү туруоҕун, Төгүрүччү туруоҕун, Илиилэртэн ылсыһан, Илиилэртэн ылсыһан, Оһуокайдыыр оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Оһуокайдыыр оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Чэйиҥ эрэ оҕолор, Чэйиҥ эрэ оҕолор, Түгүрүччү туруоҕун, Төгүрүччү туруоҕун, Илиилэртэн ылсыһан, Илиилэртэн ылсыһан, Оһуокайдыыр оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Оһуокайдыыр оһуокай. Веселились на полянке две смешные обезьянки. Отдохнуть они решили. Костер здесь же разложили. Посидели у костра, и опять пошла игра. Наигравшись, прочь спешили, но огонь не потушили. И от этого костра началась в лесу беда. Занялась гореть полянка. От страха съежилась поганка. Но пожарные успели, очень быстро пролетели. Затушили огонь весь. Может жить спокойно лес. Убайдыы балыстыы кууруссалаах бөтүүк бааллара эбитэ үһү. Арай бөтүүк саадка тиийэн күп-күөх олох буһа илик хаптаҕы тоҥсуйан барбыт. Онуоха куурусса эппит: «Петя, сиэмэ, хаптаҕас буһуор диэри тохтуу түс». Бөтүүк истибэтэх, ийэтигэр нэһиилэ кэлиэр буолуор диэри хаптаҕаһы сиэбит. Ох диэн хаһытыыр Бөтүүк. Дьаххай буолла, балдым, ыарыйдым, ыарыйдым. Куурусса Бөтүүккэ эмтээх от уутун иһэттэ. Ыарыыта ааһан хаалла. Бөтүүк үтүөрэн хонууга тиийдэ, сүүрдэ көттө, ыстаҥалаата дэрби тириттэ. Уонна үрүйэҕэ уу иһэ сүүрдэ. Онуоха куурусса киниэхэ хаһатыыр: «Петя, иһимэ, кыратык тохтуу түс, хөрүүкээ!» Бөтүүк истибэтэ, тымныы ууну дэлби истэ. Сонно тута титирийдээн барда. Дьиэтигэр нэһиилэ куурусса тириттэ. Бөтүүк өр ыарыйда, балта эмтээн үтүөртэ. Петя үтүөрэн баран балтыгар махтанна. Аны куруутун эн тылгын истэр буолуом. Мин эбээм. Эбээм кырымахтаах баттахтаах, эбээм хараҕа өҥө кугас от күөх. Майгыта үчүгэй, туох эрэ наада буоллаҕына көмөлөһөр. Эбээ ыраас санаалаах туруйа ыллыырын курдук. Эбээм илиитэ сылаас, эбээм майгыта ыраас, үчүгэй күн курдук сырдык. Мин эбээм астыыр, сууйар, көрөр, хомуйар, ыраастыыр, көмөлөһөр. Эбээ, эн эйэҕэскин, мин эйиэхэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны, өр олордуҥ курдук эйэҕэс санааны. Олорбуттары үһү үс ыраатты үһүйүнэлэр Ниф-ниф, нуф-нуф, наф-наф. Сайыны быһа оонньообуттар, көрүлээбиттэр, күөх окко күөлэһийбиттэр. Самаан сайын бүтэн, көбүс күһүн тиийэн кэллэ. Халлааммыт тымныйан эрэ, кыһын олорор дьиэбитин туттуохха, диэбит Наф-Наф убайдарыгар. Убайдара дьиэ оҥороллоругар сүрэҕэлдьээбиттэр, өссө да оонньуу сылдьыахтарын баҕарбыттар. Ыксаама, кыһын буолара ыраах, оонньуу түһүөххэ, диэбит Ниф-Ниф. Ада буоллаҕына, бэйэбэр дьиэ тутта охсуом диэбит Нуф-Нуф уонна сытытан кэбиспит. Мин эмиэ бэйэбэр дьиэ туттуом диэбит Ниф-Ниф. Оччоҕуна мин эһитини кэтэспэппин, бэйэм соҕотох дьиэ даҕаны туттуом диэбит Наф-Наф. Халлаан тымныйан испит, ол гынан баран Ниф-Ниф да, Наф-Наф да төрүт ыксаабакка оонньообуттарын курдук оонньуу-көрүлүү сылдьыбыттар, үлэ туһунан толкуйдуохтарын даҕаны баҕарбаттар. Бүгүн өссө даҕаны оонньуу түһүөхпүт, сыырга үлэҕэ турунуохпут диэбиттэр даҕаны, оннук хас күн аайы дииллэр эбит. Халлаан күүскэ тымныйан, чалбах уута тоҥор буолбутугар дьэ ыксаан үлэҕэ туруналлар. Ниф-ниф сүрэҕэлдьи от дьиэ оҕустубут, бүтэһик отун ууран баран, оҕустубут дьиэтин астынан ырыа ыллаабыт. Андайдууну кэрийэн, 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 маннык дьиэни булбаккын, булбаккын, булбаккын. Ниф-ниф ырыатын ыллыы-ыллыы Нуф-нуфка барбыт. Нуф-нуф түргэнник от дьиэ оҥостоору толкуйдаан баран, кыһын тымныы буолуо диэн санаан, талах дьиэ оҥостор. Талахтары эрийэн хатан, сэбирдэхтэрин дьиэтин үрдүн саба быраҕан, «Үчүгэй да дьиэ туттум» диэн эргийэ сылдьар, ырыа ыллыыр. Астынабын дьиэбиттэн, саҥа дьиэ, бөҕө дьиэ, куттаммаппын ардахтан, ардахтан, ардахтан Ырыатын ыллаан бүтээтин кытта талах кэнниттэн Ниф-Ниф тахсан кэлэр уонна киэн Наф-Нафка бараллар. Ол кэмҥэ Наф-Наф үлэ бөҕөтө буола сылдьар, хастаҕына күн таастары таһан, туойанан сыбаан, эрэллээх, үлэлээх дьиэ тутта сылдьар. Адьырҕа бөрө киирбэтин диэн бөҕө хатырдаах аан оҥостор. Ниф-Ниф уонна Нуф-Нуф, Наф-Наф үлэ үөһүгэр сылдьарын көрөн күлүү гыналлар: «Тугуй бу, кимниин эрэ сэриилэһээри кириэппэс туттунту, ха-ха-ха!» Наф-Наф онно кыһаллыбатахха, үлэтин үлэлии-үлэлии ырыа ыллыыр. Тас дьиэни мин тутабын, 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 ханнык да адьырҕа, адьырҕа, адьырҕа киириэ суоҕа мин дьиэбэр, мин дьиэбэр, мин дьиэбэр. Ханнык кыыл этэҕин? диэн Ниф-Ниф уонна Нуф-Нуф ыйыталлар. Бөрөнү этибин диэбит Наф-Наф уонна таастарын салгыы ууран кээспит. Куттаҕаскын даҕаны, биһиги бөрөттөн куттаммаппыт, ха-ха-ха диэн күлэн күлбүттэр. Биһиги бөрөттөн төрүт куттаммаппыт диэн ыллыы-ыллыы оонньуу барбыттар. Тыаҕа киирэн олус улаханнык ыллаан, мэниктээн утуйа сытар бөрөнү уһуннараллар, көрүлүү сылдьан бөрөнү уутунтан көрсө түһэллэр, кутталларыттан икки аны сүүрэн куота тураллар. Ниф-ниф от дьиэтигэр сүүрэн тиийэн бөрө муннун иннигэр аанын сабан хатанан кэбиһэр, бөрө элгийэн сылдьар, дьиэҕэ киирэн сатыыр, онтон да күүскэ да күүскэ үрэр. Ниф-ниф от дьиэтин үрдэ үрэллэр, бөрө иккистээн эрбитэ, истиэнэтэ үрэллэр, үһүстээн үрбүтүгэр дьиэтэ барыта ыһыллан хаалар. Ниф-ниф нэһиилэ бөрөттөн куотан Нуф-нуф дьиэтигэр сүүрэн тиийэн, бөрө эккирэтэн кэлэн ааннарын тардыалыыр. Ааннары тардыалаан дьиэҕэ киирэ сатаан баран, эмиэ күүскэ да күүскэ үрэр. Талах дьиэ кыратык хамсаан ылар, ити курдук бэрэ иккиһин, үсүһүн, төрдүһүн үрэр дуу, дьиэ үрдүттэн сэбирдэхтэр эрэ көтөллөр, истиэнэтэ хамсаан ылла да турар, бэһис төгүлүн үрбүтүгэр хамсаан-хамсаан баран сууллан ыһыллан хаалар. Сибинньэ оҕолор кутталыттан куустуһан турбуттарын ыһыктан баран, атахтара сырыбылыы-сырыбылыы Наф-Наф дьиэтигэр куоталлар. Бөрө Ниф-Нивы кэлэн атахтарыттан сыыһа-халты тутан хаалар, кыһыытыттан өссө түргэнник сүрүн эккирэтэр да, сибиинньэ оҕолоро сымса буолаллар, Наф-Наф дьиэтигэр түргэнник куотан кэлэллэр, бырааттара убайдарын киллэртээн таас дьиэтин аанын лип хатан кэбиһэр. Наф-Наф ханнык да бэйэлээх аҕадьыха кыыл сатаан киирбэтин. Билэр буолан ырыатын ыллыыр. Ханнык да адьырҕа, адьырҕа, адьырҕа киириэ суоҕа мин дьиэбэр, мин дьиэбэр, мин дьиэбэр Бөрө тоҥсуйа сатаан баран, үрэн көрөр, үрбүтүгэр таас дьиэ да хамсаан көрбөт. Бөрө өйгө кыыһыран, ааны алдьатан сатаан, тииһин таҥарахтарын алдьатар. Аччык бөрө хайдах да гыннар сибиинньэлэри сиэ суохпун диэн бараары турар. Дьиэ үрдүгэр оһох турбатын көрөр, сэрэнэн-сэрэнэн дьиэ үрдүгэр тахсан турбанан киирэ сатыыр. Ол тыаһы наах-наах истэн оһох иһигэр турар, оргуйбут уулаах иһит харпаҕын арыйан кэбиһэр. Бөрө ол оргуйбут ууга кэлэн түһэр, ынырык ыарыыттан хаһыы түһэрэн, бөрө турбанан төттөрү ыстанан тахсан дьиэ үрдүттэн охтон түһэр уонна тыа диэки улуйа-улуйа сүүрэ турар. Сибиинньэ оҕолоро бөрөнү кыайа-хото үөрүү-көтүү буолаллар уонна үһүөн ырыаларын ыллыыллар. Таммаппын бөрөттөн, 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 ханна баарый адьырҕа, адьырҕа, адьырҕа. Лето в Якутии начинается с Ысыаха, нашего национального праздника, где люди встречают солнце. Наше лето короткое, но прекрасное. Гордо стоят столбы над матушкой Еленой. В реках много рыбы. А в лесах разных зверей, грибов и ягод. Летом я еду в деревню к бабушке в Сайылык. Я люблю лето. Арай биирдэ сайыҥҥы үтүө сарсыарда уохтар көтө-күрүлүү сылдьыбыттар. Бу уохтар боростуой буолбатахтар, дьиктилээҕэй кыралар, дөссө атын уратылара үһүн тэбис кэмҥэ эрэ саҥараллара. Кэстэрэҥҥэ диэн аптахтар эбит, ити курдук уохтар үөһээ халлааҥҥа эрэ көтөн оонньоон көрөлүү сырыттахтарына кимнээх эрэ тыыллара иһиллибит. Уой, кимнээх эрэ тыыллар дии. Кумахчаннар, туох буолла? Тоҕо ытаатыгыт? Бэттэ кута өттө куота мунукану. Ол куоту сылдьан табаарыспытын сүтэрэн кэбистибит. Хаалан хаалбыт дии. Ой-ой-ой, оо, Ытааман уоскуйун, биһиги куобахчааны булуохпут. Манна олорун, биһиги киниэхэ көмөлөһө бардыбыт. Уй, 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 бары миигин сэрин гына дии. Куобахчааны тыытыма. Ой-ой-ой. Ыка барыба. Күндү сэрикээн уохтар, эһиги биһигини ардьархаттан быһаарбыт кытары махталбытын тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Эһиэхэ барыта үчүгэй эрэ буоллун! Лев Николаевич Толстой баҕайы научите үгэ. Баҕайы бас-бастыы сылдьыбыт Скотин ууга хоско түһэрэн биспит. Уонна биэрэкэ ытаабыт. Ол ууччута аһынан бааһынайы кыһыл көмүс сүгэни таһаарбыт. Бу сүгэн дьиэбит. Суох миэнэ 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 буолтаах. Ууччута үрүҥ көмүс сүгэни таһаарбыт. Бу миэнэ миэнэ буол миэнэ буолбатах диэбит. Онуоха ууччута дьиҥнээх кини сүгэтин таһаарбыт. Уонна бу эмэ сүгээммин сүгэн диэбит. Уонна дьикситин үһүнэрин билээхтээбит ууччута. Уон дьиэтигэр баар таастарга көрдөрбүт, биир бааһынай кинини кыттарга санаммыт, ууга кэлэн сүгэтин соһуйан буолуохпут. Уонна бэйэкэ оонньоотоҕун ой ууччута кыһыл көмүс түгэни таһаарбыт. Бу бу эйиэнэ дуо бааһынай саалыы түспүт үөрэн. Миэнэ миэнэ диибин. Самыраабытын иһин кыыл ууччута кыһыл көмүс сүгэни биэрбэтэх уонна бэйэтин сүгэтиттэн нэрбэтэх. Огдооччуйа Уһун-уһун Огдооччуйа Көтүт-көтүт Кэтириинэ Суон-суон Суоппуйа Оһох көрсүтэ Уһун-уһун Огдооччуйа Турба Көтүт-көтүт Кэтириинэ Холумтан.